Mit Rechat, das Mal Nova ein Constrage, ein Exemple Castello, ein Kai Mal Nova ein Domoin, Kai Tiel mit Sidis Montreal wie Hodiau, Mal Novan Prege und Kiu Staras proximume 10 Minuten vor de Kie Milojas per Auto. Mi in mir Urbo, jam havas tre grandan kankan Belan, Monacheon, sed la pregeo che mi nun volas Montreal, vi estas, jes, ne tiam impona, gi estas mai pli granda che ancora grisa, sed mi pensas che gi tamen estas treege interesa. Gi estas ancora treege mal nova, la pregeo estas de la dec-tria jarcento, sed la unuan pregeon, che noni construis tie, estas e la quara o quina jarcento, Jahrzehnte do pli ol dek quin mil jaroin do tio estis antaŭ 1500 jaroin. Do en la pregio mem estas grandaj kolonoj dekstre kaj maldekstre, ke tiuj kolonoj ne estas nur tie por apogi la pezon de la pregio, sed ĝi ankaŭ enhavas mortintojn, ĉar oni metis en la kolonojn, en la murojn, do oni metis la kadavron de homoj, kaj en la pregio ankaŭ la pregio do tiel ankaŭ estas tombejo. Bonchance la inscriboin de la tombstone est das grand parte in la germana kan ka est das kelke tombstone tier kiu est das en la latina lingvo kai mi decidis Montreal vi hodiaŭ Montreal vi tien tombstone kai mi pensas ke tio est das trege interesae ili tamen est das relative mal facile legeblae ĉar la literoj est das ne tre modernae kai ankaŭ kelkaj vortoj ist das mal facile komprenebla. Kai unua afero kiun mi rimarkis estis tiu ke la homoj kiuj estas entombigitaj tie ne estis tre maljunaj. Do mi vidis tomŝtonojn kiuj menciis ke la mortintoj havis 27 jarojn ekzemple. Kai apude estis tombstonoi kiu menciis ke la mortinto havis dudek 6 jarojn, kai alia tombstono mencias la aĝon de 39 jaroj, kai jes, mi taksis tion fakton esti tre interesa, kai ankaŭ estas interese ke ili menciis la laboron kaj la profesion de la mortinto sur la tombstono. Ekzemple ist das kelkaj doktoroj tie kaj tiel plu. Por mi tio signifas ke evidente la homoj tiam treege jes valoris la laboron de tiuj homoj, kaj evidente tio eble estis unu kialo kial ili entombigis ilin en la preĝejo mem, ĉar ili ŝatis la valoron de tiuj homoj, ĉar ili kontribuis alla socio tiam ili ofte estis doktoro kaj tiel plu. Kaj alia afero kiun mi pensas ke estas iom amuza estas la fakto ke estas kranioj preskaŭ ĉie en la preĝejo, precipe sur la tombŝtonoj oni povas ofte vidi malgrandan kranioin, kai mi pensas ke tio estas ankaŭ tre laŭ la moderna gusto, almenaŭ mi pensas ke estas tre stranga afero, sed jes, do kiam vi vizitas tiun preĝejon, vi estas ĉirkaŭita ne nur de mortintoj sed ankaŭ de multaj malgrandaj kranioj. Kai mi pensas ke tio nun sufiĉas por hodiaŭ. Mi deziras al vi kiel ĉiam bonan tagon, ĝis revido kaj revenu morgaŭ.